Punta tayo sa may Monteverde at saka Chavez Street. Magkalisorbit tayo dito for Vice Mayor ng Davao City. At dito tayo. Puntahan natin itong kalye na ito. Magkalisorbit tayo ngayon. Ayan, Monteverde tayo. Tapos punta din tayo dun sa may Chavez Street. Magkalisorbit tayo dito. Ayan, gandang umaga. Mga kabayan, dito tayo sa may Monteverde papuntang Chavez Street. Magkalisorbit tayo dito for Vice Mayor ng Davao City. Meron tayong Soriano, Baste at Alag. Sorbi lang po tayo dito. Sir, magkuhan lang ko, okay lang sir? Sorbi lang. Di sa may kuhan ba, Vice Mayor di sa Davao. Vice Mayor? Oo. At ay Barsina, Baste o Bernie. Alag. Alag. Tuit lang ba nyo? Alag. Vice Mayor. Sir. Vice Mayor, sir. Sorbi lang. Alag. Alag po. Ika, sir. Vice Mayor. Betul tayo mo na eh. Imo na katungod. Duterte. Sir. Vice Mayor, sir. Sa Davao City. Kung lang, sorbi lang. Sorbi na ba? Imo man ang katungod. Candidates for Vice Mayor. Oo. Barsina, Baste, Bernie. Baste. Ha? Baste. Baste. Ikaw, sir. Kuha, sorbi. Alag. Sorbi lang, sir, ha? Alag, Bernie. Ito tayo. Thank you. Thank you, sir, ha? Monteverde, oh. Pwede. Patuloy, Guan. Chavez, tadi ko, Chavez ko tuyok. Ang tumoy, Monteverde ka muna. Pwede. Okay, thank you. Say. Oh, sige, salamat. Okay, sorbi lang tayo dito. Hello. Ito tayo. Ayan, oh. Sir, okay lang, sir? Sir, nagbuntag, okay lang? Sorbi lang, okay lang. Vice Mayor sa Davao City. Soriano, Baste, Bernie. Baste, Mayor Baste. Okay. Pa, sir, sorbi lang, sir. Okay lang? Baste. Baste. Sorbi Duterte, sir. Sorbi lang, ha? Okay, thank you. Kita Duterte yan eh. May buntag, ha? May buntag. Okay, sorbi lang. Thank you, thank you. Sir, okay lang, sir? Kasi sorbi lang. Mayor sa, Vice Mayor sa Davao City. Soriano, Baste, Bernie. Kasi sorbi lang. Sa Vice Mayor eh. Vice Mayor. Ha? Vice Mayor, Vice Mayor. Yan. Natumito. Ha? Undecided pa. Undecided. Ato lang isulat. Undecided. Thank you. Yan, isa. Sir, ikaw, sir. Kung sir, kaning Vice Mayor sa Davao City, kali sorbi lang. Baste. Baste siya isa. 5. Okay, thank you. Thank you. Muntag. Dito tayo sa may Monteverde. Papunta tayo ng Chavez Street. Magkalisorbit tayo. Sir, okay lang sir. May buntag. Good morning. Kalisorbit lang po. Vice Mayor sa Davao City. Barsina, Baste, Bernie. Kalisorbit lang sir. Okay lang. Vice Mayor sa Davao. Ito na, firma ba ito? Dili na. Mungkuha lang. Sorbi lang. Wala may lain mo. Oo. Dahil, mga po. May lain mo. Mga Baste. Kala mo ka sila. Baste. Baste. Bernie o Soriano. Tulong ang pilihan mo. Tulo. Natay Mayor dre kani. Baste, di ba ka talapon siya? Okay ra. Mayor mo na. Vice Mayor. Wala may lain na. Baste. Mo to mo lain. Baste, lang na. Ikaw sir. Ikaw daw, Baste, ako ka. Ha? Baste. Okay. Sorbi lang. Sa Balik karon na po nato, pwede. Balik karon na po nato. Thank you. Ikaw. Sorbi lang ko sorbi. Kaya sorbi lang. Ano ko ito? Babay mo. Bilo. Thank you. Klaro kayo. Kayo gisilog. Thank you. Ma'am, okay lang ma'am. Sorbi lang ma'am. Vice Mayor, okay lang. Vice Mayor sa Davao. Baste. Sorbi lang ha. Thank you. May buntag. Thank you mama. Ito tayo. Ma'am, okay lang ma'am. Kali sorbi lang ma'am. Vice Mayor sa Davao. Sorbi lang ni. Soriano, Baste, Alag. Pila ka. Ma'am, okay lang. Sorbi lang. Vice Mayor sa Davao. Soriano, Duterte, Alag. Ano ba gusto meron? Sorbi lang. Sa ilapal niya. Baste. Baste. 100 over 90. Thank you. Pagkatala. Busy sir. Thank you sir. Okay. Ito tayo. Monteverde pa rin tayo mga kabayan. Ganun tayo. Sorbi lang tayo dito sa mga kabayan natin.
Ma'am, okay lang, ma'am. Kalisurbi lang, ma'am. Okay lang. Vice Mayor sa Davao. Basina, Baste, Bernie. Kanay ako. Uy, Baste. Resort natin Baste. Sir, okay lang, sir. Kalisurbi lang, sir. Vice Mayor. Baste, gapon. Surbi lang. Thank you. Thank you. Ma'am, si Pulis, ma'am. Miss. Basti na siya. Ha? Duterte na siya. Duterte gapon. Suot natin Duterte. Thank you. Sige. Antag. Ito tayo. Survey lang tayo dito sa may Monteverde at dito sa may Chubby Street. Yan o. Okay. Ito tayo. Sir. Good morning. Okay lang, sir. Survey lang po Vice Mayor sa Davao City. Survey lang. Soriano, Baste, Bernie. Baste. Thank you. Salamat. Ito tayo. Ayan o. Tayo sa may auto parts, mga auto parts dito sa may Chubby Street tayo. Ma'am, Chubby's may diriam, no? Good morning, ma'am. Kali survey lang ni ma'am. Vice Mayor sa Davao, Basina, Baste, Bernie. Survey lang. Po Vice Mayor sa Davao karong Mayo. Vice Mayor? Oo. Natay Soriano, Duterte, Alag. State lang ni. Ikaw, ma'am. Survey lang. Ha? Baste. Survey lang po, ma'am, ha. Good morning. Thank you. Tayo. Ayan. Dito tayo sa may Chubby Street. At para mag-survey lang dito. Ayan, o. Meron tayong Vice Mayor dito. Tatlo na ikali-survey natin dito sa may Davao City. Ayan. Walan tayo ng mga boto. Sir, good morning, sir. Okay lang, sir. Survey lang po Vice Mayor sa Davao City. Duterte, Soriano, Duterte, Alag. Vice Mayor. Dili ka taga dire. Thank you. Ito tayo. Ay, dito tayo. Hello. Koy, makabuto na ka, Koy? Vice Mayor sa makabuto na ka? Dito sa Davao. Ikaw, ma'am, makabuto na ka? Survey lang sa Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Alag. Baste. Kali survey lang, ha. Thank you. Sila, di pa sila makabuto. Thank you. Ito tayo. Chubby Street, man dali, no? Chubby Street, thank you. Ito tayo. Hanap tayo yung makabuto na. Ngayong Mayo, na darating na eleksyon. Ito tayo. Hello, ma'am. Okay lang, ma'am. Good morning. Kali survey lang, ma'am. Okay lang. For Vice Mayor sa Davao. Soriano ba, Duterte, Alag. Vice Mayor, kali survey lang. Dili butante ko, sir. Ikaw, makabutante ka, Dre? Dili ko, sir. Dili ikaw. Tigo. Dili butante. Dito tayo, yung tayo. Sir, okay lang, sir. Butante ka, sir. Kali survey lang, sir. Butante ka. Ikaw, sir. Kali survey lang. Tigo. Maraming hindi taga dito. Tingnan natin. Sir, okay lang. Kali survey lang. Vice Mayor sa Davao. Karong Mayo. Soriano, Duterte, Bernie. Basti. Ikaw, sir. Baste. Survey lang. Baste. Okay. Survey lang, okay lang. Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Alag. Baste. Survey lang. Thank you. Ikaw, Goy. Survey lang sa Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Bernie. Baste. Good morning. Sir, kabuto na kasi butante ka, sir? Butante ka kaning Vice Mayor, Soriano, Baste, Bernie. Si Baste. Baste. Survey lang sila. Chubby Street, no? Sabi Ma'am. Barangay 30. Dili ka. Nagboto sa uban. Si Juan. Soriano, Alag, Duterte. Thank you. Salamat. So, yeah, dito siya may Chavez. Koy, okay lang, Koy. Survey lang sa Vice Mayor sa Davao. Nakabuto na ka? Survey lang. Thank you. Ito, di pa makabuto. Dito tayo. Dito sa kabila. Hanap tayo ng butante. Koy, okay lang, Koy. Survey lang. Kali survey lang sa Vice Mayor sa Davao. Kali survey lang. Soriano, Baste, Bernie. Vice Mayor, Duterte. Survey lang, ha.
Ikaw, sir? Mawala niya po. Basta yapon, sir. Good morning. Survey lang. Ikaw, sir? Duterte. Ikaw, sir? Duterte, tanan. Sige, thank you, sir, ha. Sa survey lang. Di sa may Davao. Wala pa yung nakakuan sa uban. Soriano, si Bernie. Naitulo. Wala pa si Kuan Bernie. Kuan man din siya, no? Chavez, no? Thank you. Salamat, ha. Morning. Survey lang. Ito tayo. Survey lang. Ayan, no? May nakuha na tayo na survey dito sa may Chavez Street. Hello. Sir, okay lang, sir? Kuan lang, kanyo survey lang. Vice Mayor sa Davao, okay lang? Thank you. Alanganin si sir. Ito tayo. Sir, ikaw, sir, butante ka, sir? Ha? Butante ka? Davao? Survey lang. Vice Mayor sa Davao, Basina, Baste, Alag. Saan? Vice Mayor sa Davao. Survey. Survey. Baste. Thank you, sir, ha? Thank you, Mimtag. Ito tayo. Yan, survey lang tayo. Dito tayo sa may Chavez pa rin. Koy, okay lang, Koy? Makabutante ka, Koy. Davao City, survey lang. Bicara. Vice Mayor sa Davao. Basi Soriano, Duterte, Alag. Ari dito na sulod. Thank you. Litson. Dili pa ni butante siguro. Thank you. Sir, makabuto na ka dali, sir, Davao? Kayo survey lang. Thank you. Oh, ayan na mga idol. Survey lang, ma'am. Sa may Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Duterte, Alag. Baste. Duterte. Pero makabuto na mo. Oh, dito. Butante ka. Baste, Duterte. Isa dili ito. Survey lang. Ang makakuha lang makabuto. Butante ka ba? Butante ka? Sir, ay ma'am, butante ka ma'am sa Vice Mayor na sa Davao. Survey lang. Okay lang. Thank you. Morning. Isa lang ang butante. Dayo mo rin, no? Thank you. Ayan mga kabayan. Ito tayo. Alanganin yung iba. Kasi di sila butante. Kaya dito tayo sa may Chavez Street pa rin. Doon. Ito tayo dito. Magkali-survey tayo. Koy, okay lang, Koy. Survey lang. Vice Mayor sa Davao. Okay lang. Vice Mayor. Davao. Soriano, Duterte, Alag. Ano sa survey? Oo. Kuha lang. Kayo survey lang, Vice Mayor. Duterte, Baste. Thank you. Survey lang, good morning. Ay, sir, okay lang, sir? Survey lang, kayo survey lang, sir. Vice Mayor sa Davao. Baste, Soriano, Duterte. Alag. Duterte. Survey lang. Thank you. Ning. Ayan, no? Ito tayo. Ayan, dito tayo mga kababayan. Pa rin sa Chavez Street. Yan, may nakuha tayo mga butante. Yung tanong natin kung butante ba. At dito mababa itong kalye na survey natin. Dito tayo sa mga kabayan natin. No? Koy, okay lang, Koy. Kalye survey lang, Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Bernie. Survey lang. Langanin pa. Thank you. Sir, ikaw, sir. Vice Mayor sa Davao. Alang sa. Alanganin ka. Ay, pero di mo ka butante. Tante. Pero undecided pa. Sinit pa. Sige, atong isa. Pag pili-pili na, sir, maayo na. 12. Thank you. Ikaw, si Ma'am. Si Jante. Thank you. Ikot tayo. Dito tayo na street. Ikot tayo. Ma'am, good morning, ma'am. Okay lang, ma'am. Kali survey lang, ma'am. Vice Mayor sa Davao. Thank you. Chief. Okay lang, Chief. Makabuto ka, Chief. Dito sa Davao. Makabuto ka sa Davao. Kali survey lang. Vice Mayor sa Davao. Soriano, Duterte, Alag. Duterte, makabuto ka dire. Wala sa sinita mo ko nagwa. Dili. Tiga. Dili natin lista. Duterte siya, Baste, pero hindi pa siya makabuto dito sa Davao. Hindi siya naka-restore dito. Koy, dito tayo. Koy, okay lang, Koy. Kali-survey lang ko, Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, o Bernie. Alag. Baste. Survey lang, survey. Survey lang, sir, ha? Thank you. Ikaw, sir. Baste. Baste, yapon. Sir, ikaw, sir. Kuha lang, Vice Mayor.
Baste. Tuloy. Dua. Ikaw sir, basta kape. Thank you. Good morning. Shout out, shout out. Good morning, good morning. Vice Mayor, ma'am. Vice Mayor sa Davao. Basta mo. Baste. Thank you. Good morning. Thank you, sir. Shout out. Tayo. Nay, makabuto na ka, Nay? Karong Vice Mayor sa Karong Mayo, dito sa Davao City. Kani? Sorbi lang, sorbi. Vice Mayor sa Davao. Soriano, Duterte, Alag, Baste niya. Oh, tama na ron. Saman? Sorbi lang. Tanan. Tanan, di ba? Oh, bala ko kilala, basta ako kanila ko ano. Isa lang man ang buto. Anak na akong Kani? Ni Baste. president nga ako schoolmate sa high school. Si Kuamando, Rodrigo Mando. Amahan na ni. Mano. Asa man ni mo? Vice Mayor ni sa Davao. Oh. Baste. Sige, Baste. So, tatay na, Baste. Schoolmate doon ako. Sorbi lang. Schoolmate mo si tatay? Schoolmate doon ako yung amahan. Mahan si tatay. Digong. Thank you, sir. Sorbi lang, sir, sa kuwan, sir. Baste. Sorbi lang, ma'am. Vice Mayor. Baste. Vice Mayor sa Davao. Thank you. Sorbi lang tayo dito. Sir, okay lang, sir. Sorbi lang sa Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste. Bernie. Baste. Thank you, sir. Vice Mayor. Okay. Ha? Sa May ang ano, election. Oh, May. Ha? Baste mo, Vice Mayor. Thank you. Okay lang. Dito tayo, Vice Mayor, dito tayo sa Davao City, Kalye Survey 2025. Yan. May iba pa na decided, may iba din na alanganin pa. At yun, tinatanong natin kung butante ba. Tuloy-tuloy tayo dito. Hello, sir. Okay lang, sir. Kalye Survey lang ni sir sa Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Bernie. Karong Mayo. Survey lang. Basta na, dusty. Baste. Ikaw, sir. Basta ka po. Baste. Survey lang, sir, ha? Saan ka nang street sir? Ha? Saan ka nang street Itong gikan sa kuan. Magsaysay. Monteverde niya, Chavez, Tuyok, magsaysay. Saysay. Thank you. Thank you, sir, ha? Sir, ikaw, sir. Butante ka, sir? Davao, sir? Natay Vice Mayor sa Davao. Survey lang. Soriano, Baste, Bernie. Siyempre, Baragapon. Ha? Baragapon. Si? Sa Baragapon, gusto nga. Si Baste. Sige. Kamu, gidang cancer. Ginyaman ng katungod. Thank you, sir, ha? Good morning. Ang buntag. Karita, dito tayo. Kaya survey tayo dito. Tuloy pa rin yung survey natin. Tingnan natin dito. Sir, okay lang, sir? Survey lang. Survey. Vice Mayor sa Davao. Kaya survey lang niya. Soriano, Baste, Bernie, Alag. Baste. Makabuto na ka dere. Sige. Survey lang, ha? Pwede dito? Tiga. Survey lang. Ma'am, survey. Dito. Para makakuan sila, makabuto sila. Karong Mayo. Vice Mayor, good morning, ma'am. Vice Mayor ni ma'am, ha? Survey lang dito sa Davao. Soriano, Baste, Bernie. Baste, apat. Duterte. Isa, dua, tulo. Thank you, good morning. Sige, takita lang sa Mayo. Bernie, Baste. Thank you, sir, ha? Ito tayo, Baste pa rin. Okay, ma'am, okay lang, ma'am. Kalye survey lang ni ma'am, Vice Mayor sa Davao. Natay Soriano, Baste, Alag. Baste. Mag-Duterte. Sige, thank you. Ma'am, okay lang, ma'am. Survey lang, ma'am. Vice Mayor sa Davao. Sinakay napilian. Basina, Duterte, Bernie. Baste. Thank you, ma'am. Good morning. Survey lang. Thank you. Sir, okay lang, sir. Survey lang ko, sir. Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Bernie. Baste. Thank you, sir, ha? Thank you. Yan. Ma'am, kalye survey lang, ma'am. Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Bernie. Alam mo. Wala, di ka butante. Thank you. Ito tayo. Hindi butante si ma'am. Ayan. Ito tayo. Medyo mababa pa yung ano natin. Oras. Ikot tayo. Ayan. Ikutan natin yung street. Sir, good morning, sir. Kalye survey lang ni sir. Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Alag. Ha? Ikaw, sir? Ikaw lang, Vice Mayor lang sa Davao. Survey lang. Baste, Soriano, Basta. Alag. Baste. Survey lang ni sir, ha? Ikaw, sir? Survey lang. Dili ka kaboto. Thank you. Sir, survey lang, ha? Thank you.
Yan. Sir, makabuto ka, sir. Survey lang, Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Bernie. Vice Mayor. Alag. Alag ka, sige, alag. Pero makabuto ka. Ang boto ko. Makabuto ka, sige, alag. District. Thank you. Davao ron. Tama ta. Survey lang. Ito tayo. Ito yung... Okay. Sir, okay lang, sir. Survey, kayo survey lang. Davao, Vice Mayor. Makabuto ka dere. Survey lang. Vice Mayor, Soriano, Baste, Alag. Baste. Survey lang, ya. Kali survey lang sa may Davao City. Ma'am, Koy. Pwede? Survey lang. Thank you. Salamat. Para sa Davao City. Thank you. Ikot tayo. Ayan o. Sir, okay lang, sir. Kali survey lang, sir. Okay lang. Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Alag. Baste. Survey lang. Thank you. Koy. Makabuto ka dali, Koy. Survey lang, Vice Mayor sa Davao. Siyempre. Soriano, Baste, Duterte, Alag. Baste. Survey lang niya. Thank you. Imuntag. Sir. Survey lang, sir. Okay lang. Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Alag. Baste. Sulat natin, Baste. Thank you. Kaya makabuto ni Dali. Sir. Kung lang, sir. Kali survey lang. Vice Mayor sa Davao. Natay Soriano, Baste, Bernie. Duterte. Duterte. Survey lang, sir, ha? Thank you. Kani. Sir, okay lang, sir. Survey lang sa sir. Okay lang. Disturbo lang gamay. May Vice Mayor sa Davao. Basina, Duterte, Alag. Alag. So, tatay na Alag. Thank you, sir, ha? Tayo, survey lang. Koy, makabuto mo kayo, Davao City. Vice Mayor, makabuto mo dali. Lain mo, lugar. Thank you. Sir, okay lang, sir. Kali survey lang sa Vice Mayor sa Davao City. Okay ra. Ito tayo, sir. Davao ka, sir. Survey lang, sir. Wala may voters. Ha? Wala may voters. Thank you. Sir, kali survey lang po Davao Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Bernie. Ako, kuan boss. Di ka kabuto dali. Thank you. Okay lang. Ito tayo. Tuloy tayo dito. Sir, okay lang, sir. Kali survey lang Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Bernie. Yan, sir. Sa imo man nagikan, sa ikaw may kan. Tungod mo. Pasti ka mo. Baste. Survey lang, sir, ha? Sir lang, sir. Survey. Thank you. Ay. Morning. Busy na, sir. Thank you. Survey lang. Dito tayo. Dito tayo sa may kabilang side. Ayan, no? At meron tayong ito, na tayo, survey. Sir, good morning, sir. Kali survey lang, sir, sa Vice Mayor sa Davao. Okay lang. Soriano, Baste, Bernie, Alag. Pasti ko. Baste. Survey lang, sir, ha? Thank you, Sir Mayo. Okay, saan ka na-street dali? Guerrero. Thank you. Guerrero tayo. Galing tayo sa may Monteverde. Ikot tayo. Ayan. May oras pa tayo kunti. At dito na siguro tayo magtapos. Ayan, o. Kali survey lang tayo dito sa mga kanto. Sir, okay lang, sir. Kali survey lang. Vice Mayor sa Davao. Natay Soriano, Baste, Bernie. Survey lang. Vice Mayor. Okay lang? Baste ka, sir. Baste. Survey lang yun, sir, ha? Thank you. Nandito tayo. Ayan. Okay, tuloy yung natin. Survey. Dito sa may Guerrero tayo. Tingnan natin kung may oras pa tayo dito. Mababa na siguro ito. Meron pa tayong 5 minutes para makapag-kali survey tayo dito sa may... Sir, okay lang, sir? Survey lang, sir. Vice Mayor sa Davao City. Ay, Basina, Duterte, Alag. Vice Mayor? Vice Mayor. Dito, sir. Duterte. Butante mga sir, no? Kabutante, sir. Thank you. Thank you. Ito tayo. Busy sa sir. Hanap tayo dito. Sir, okay lang, sir. Kuan Vice Mayor sa Davao. Survey lang. Vice Mayor, Soriano, Baste, Alag. No comment lang sa ako. No comment ka. Undecided pa. Isa tanto. Undecided. Sir, okay lang, sir. Survey lang. Vice Mayor. Wala ko kabalo, anak. Thank you. Okay, thank you. Skili tayo. Ayan, may pa tayo.
May kunting oras pa. Ito tayo banda. Kasi may music dito. Yan, yung iba, alanganin pa. Hindi naman natin mapilit. At samahin na lang, samihin na lang tayo. Sila mag-desisyon sa pagboto. Ayan. Magandang umaga sa lahat dyan. At sana supportahan nyo itong channel natin. At paki-like, comment. At paki-subscribe na rin. Sir, okay lang sir? Kalisorbe sir sa Davao, Vice Mayor sa Davao. Basina, Duterte ug Alag. Tama na. Baste. Thank you sir ha. Walang, sulbir lang. Thank you. Kalye. Okay lang sir, Kalisorbe lang sir. Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Bernie, Baste. Sorbe lang. Thank you sir ha. Good morning. Ito. Okay lang sir. Vice Mayor sa Davao sir. Sorbe lang. Soriano, Baste, Alag. Dili pagsulan ka sir. Oh, okay lang. Sorbe lang. Kaya sorbe lang sir ha. Basti sir. Oo. Basti. Kani. Baste, ato yung sulat. Basti ito basta. Baste, oh. Basti yapon. Picture ni mo sir. Rabis na kay Juan. Ata ako. Okay sir, salamat. Thank you. Sir, kali survey lang sir. Vice Mayor, Basina, Duterte, Alag. Yes, Mayor. Sa Davao. Kinsa may Mayor? Wala pa ko kali Vice Mayor pa niya ko. Yes, Mayor. Oo. Mga yang si Kuman si Basina, Baste, Oh. Duterte, Alag. Wala. Baste. Daog Baste ka. Daog na Baste. Sige. Asa na mo ni? Ngayon sir. Para at least namin kopya. Kami kapyan yan ako pasti din mi. Kali survey lang ni sir ha. Oo. Ato yung sulat, Baste no? Baste. Yeah. Thank you sir. Mayor. Mayor. Kisa wala. Digo. Wala ko, magkuhan po gusto na po. Vice Mayor sa Kuwaron. Katumiyagi, nag-mayor ko, diri ko sa Picas Kanto. Sa may Monteverde do sa Kuwan, Santa Ana. Sige sir ha. Pero kung papiliyon ka sir, Mayor. Mayor? Si Tatay Digong o si Kuwan, Duralis. Ay, Digong na gapon? Digong Gapon. Wala, umis na disqualified. Digong. Digong Gapon ka. Thank you sir ha. Gapon. Sige, thank you. Thank you. Ayan, Digong Gapon. Dito tayo. Ay, sabi tayo dito. May ano pa tayo, kunting oras. Tingnan natin dito. Ayan. Tingnan natin dito kung may makuha tayo dito. Busy yung ano eh. Busy yung negosyo. Sir, okay lang sir? Vice Mayor sa Davao City sir. Tarong Mayo. Soriano, Baste, Bernie, Alag. Sorbe lang. Sige, butante. Wala mong rin ako. Thank you. Okay lang. Pinsya mo ko. Thank you lang. Okay. Okay ra. Sige po. Dilibutante. Okay ra. Thank you. Ito tayo. Dilibutante sila dito sa may Davao City. Yan, dito tayo magtapos. Para makapag tayo. Makapag sa kabila na naman tayo. Hello ma'am. Okay lang ma'am. May buntag. Kalisorbe lang ma'am, Vice Mayor sa Davao. Soriano, Baste, Bernie. Sorbe lang. Vice Mayor sa Davao. Sorbe daw kami sa Ikaw sir, kalisorbe lang. Vice Mayor, Baste, Soriano o si Alag. Balaan tumoy sa bulpen hindi ka na. Sa May na lang no. Ikaw sir. Ikaw ma'am. Baste siguro. Baste ka. Boleh pagdua-dua si ma'am. Baste. Thank you ma'am. Sorbe lang ni ma'am. Sorbe lang. Thank you. Good morning. Okay, dito na tayo. Wala na tayong oras. Tingnan natin yung oras natin, be. Ayan, no? Ayan. Dito na lang. Yung ano natin, Kalisorbe. Galing tayo sa may Monteverde, Chavez Street at saka Magsaysay Street. Ikot tayo. Ayan. May nano tayo dito. Nakuha na Kalisorbe. Ito kay Baste. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65. 65 kay Baste.
65 katao. Ito kay Alag, may ano siya, 5 katao nakuha niya. Undecided, 3. Ayan o. Ito kay Basina, wala siyang nakuha. Total ng survey natin ngayon, 73 katao. Ayan. Dito sa may Chubby Street. Ayan. Okay, Davao City, Vice Mayor. Ayan, magandang umaga. Okay, ito na yung resulta natin. Yung survey sa may Chubby Street. Soriano, wala, hindi siya nakuha. Basti, Duterte, 89%, 65 katao. Ito si Bernie Alag, 5 katao, 6.8%. Undecided, 3, 4.1%. Kabuuan na 73 katao, 99.9%.